Siamo lì di nuovo ragazzi Allora consiglio Edo una build che sta andando fuorchissima Lo so, lo devi dire 60 milioni di ore di gioco In totale Adesso c'è la build Quella con la roa e poi Sì, lo so Ho giocato Ho giocato l'olibar contro un trinda Divertente Lacrima No, no, vado di mio, bello Vabbè Vabbè, hai letto? Va bene, grazie per essere passato Meglio non conoscermi Non so come ti chiami Una buonanotte comunque Ok, ok, so che non vuoi farlo Samira è di conquistatore? Ma? Sccorso di assistenza? Sì, Samira comunque Sì, Samira, sì No, no, vabbè, quello sì Non c'erano meglio Ma 7 con scorso di assistenza? Sì, ci sta Qua non grabbare tipo Mai Nautilus Cioè sotto torre magari Ma a parte quello no Sì, sì Cerco, se grabbo Devo grabbare solo Samira Infatti sta partita Volevo chiedere Questa partita la giochiamo Qua o qua? Questa partita la giochiamo Sì, c'è anche Warwick Può arrivare ogni 2 secondi E ci scopra Quindi giochiamo safe Questa partita Già chi è qua, guarda Non mi serve Dobbbero essere loro qua anche Questa sta dietro a me Anche se c'è un'auto Deve se almeno picchia me Da dentro qua Non c'è sfoglio Ok Il primo gank lo faccio bot Sì, sì Avrà livello 2 prima lei Va bene Ma non è vero C'è l'ottima io Cos'è che faceva Danno furo Sua Iri Quando ritorna indietro l'accuso Sì Faccio comunque più danni io con lei A quanto pare A meno di me No, a diari sì Quando ritorna indietro E fa comunque un botto di danni Sì Infatti l'importante è schivare la parte Quando torna indietro Se mi prende per sbaglio Anche quando all'inizio Direi una bella zona Adesso è l'unico Sì Dai Mi va bene qui Per quello che ci passa il Minions Pum Devo fare la Q Ovviamente Alla wave ci sta Ma è niente Ma è niente Oltre con la Q La natura è selvaggia Aiutata Se no te anche luce È niente Oh col Dio Non è vero Che ho flashato prima Ma non è vero mai Hai word tu? Ah sì Dove la metto? Tribus Bene Tanto la wave Non stupo prima io Ce l'hai l'aria? Sì Non più Oddio Ci facciamo pushare adesso Vai Dozzo Oddio Oddio Dammelo È tutto sulla fronte Non sono tutto sulla cappella Stai di favore Mi dovrebbe essere Oh sì Non parla più Bo Warby che contro di me In questo momento Uno vive uno muore Vabbè ma io dico per me Attento di no È toppe ancora Sì mi campa Non lo prendiamo il carretto No lo prendo io se posso Muore 7 7 muore Se mai non ingaggiare No lo prendo io No lo prendo io No lo prendo io Buona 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 Rimane positivo ragazzi Dice Non mi guardo Noo Io Mi casa se la prendo Eia Posso venire bot Sì adesso ti posso Via via Adesso Anche perché Anche perché Ha guardato qua Lei Sì è sconso a sciottare Tutta la La fai No no Picchia Picchia forte Anche Ok No no Picchia forte Vabbè buono Dobbiamo pushare Max che arriva È tutto wardato La vostra bot Ok per cui se arriva qualcuno Prendi caro Prendi caro Prendi caro Subito Prima che poi Dobbiamo pushare Hard Hard Arriva Warwick Per quello di cielo Non mi devi versione Portatelo sotto torre Ok Bravo Io sono No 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 Eh Iri sto venendo Verso di te No non è vero Ancora qui Spai che però Puoi dire Warwick Sì ma Non può Venire Aldric Oh Per quello basta Provai che prendi una platea Adesso Sti coglioni E se mi No non è vero Mi viene addosso Stai Potrebbe La Samira? Ah sta facendo il collecco Egnite, ecco perché mi potrebbe venire addosso Ah la E? Eh sì, non la usa perché non la faccio avvicinare Però gli faccio push alla Wade Se te la fai tira Edoido Io ti l'ho visto, l'ho visto C'è un figlio E' morto Aspetta Va bene, va bene Vabbè, tanto la E non può giocare Tutto ora che sei il tutore No, usa la E Guardateli qua, guardateli qua Boh, potete sonnirlo Boh, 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 boh Sto venendo a Iri, sto venendo a Iri Sto venendo a Iri Sai se, sai se tira fuori il manganello sto Volibert Sai cosa fa? Madonna Ma infatti, perché non c'è quella polizia? Va a dare una caccia Va a fare caccia ad Ecco, Xante, Selma, Lucian L'ho visto No, intendevo ora un po' No, no, ora no No, mi sa che devo tenere una Anzi, faccio così Tanto push la Wade Ulti e via Tanto ce l'ho ogni 45 secondi a livello 7 Mi sembra che io Mi viene addosso Riesci a giocare ancora un attimo Chi? Faccio lui Tu, tu In lane, riesci a giocarci un po' Non ho mana però, va bene Ho la mana per la dottia Va bene, già tantissima roba Tanto push, ma sto pushando Quindi ti consiglio di finzare Prova a schivare le sue e tutto Non ho l'hai? Eh, sono lontano Eh, vai via ora, vai via È noto Sì, sì È noto Aspetta, sto vicinino per stagliere Stupida Vengo Che, ma è andata Eh, non ci credo Che fai? È andata solo che tu sopra la cazzo di sfativoli Non ce la fai? Non so, non ho sempre sapere lo verso l'amore Ok, ce l'hai fatta E io devo pushare qui Cioè, ti ha camminato slide su Sì, sì, per non girarti qua Ma perché non poteva girarti là? Non lo so, aveva paura che magari ti trovavi Cioè, 7 è qui Ti stoppi camminarti nelle cazzo di sfativoli Vai, 7 è un po' più venire Comunque 7 è qui Non so per quale motivo è qui Ora sta tornando su Probabilmente sono qua comunque Io mi posso trasportare Lo possiamo chiudere, se vuoi È qui Lo mangiamo Non sono fortissimo Sì, sì, ma io ho 3k Se lo vanno subito Aspetta Corri Corro pure io Esplode No, ti arriverà comunque La ieri non è qua Bellissimo Eh, facciamo i picciniacoli Eh, io preferisco Per forza Perché io volevo prendere le botte Io posso venire È da me però Sono da me Eh, ti fa Con soldi Arrivo No, no, ma io non muoio Arrivo io Aiuto Non muoio Muore? Sì Muore anche lei se stia avvicina troppo Eh, ti aiuto a pusharla questa Se volete Possiamo invadere Possiamo invaderla, sì Cioè, sei Dai Carlo Eh, ha flesciato No, ma è No Non ci si fa No, abbiamo fatto una trollata Abbiamo fatto una trollata Che cazzo Avevamo fatto tutto perfetto Prima, niente Comunque E io posso fare lane da solo Perché tanto non c'è cosa Posso pusharla Magari A meno un athlete Cioè, c'è tanti danni alla wave Soltanto è bello Warwick è da me C'ho il coso addosso Ma stai fermo Eh, riesci ad andar via Che voglio fare i cosi Sì Però No, mi fa dei cosi Prova a pusharla Wave veloce Madonna Non è più grave Che ho fatto No, no Via, via, via La wave è pushata Quindi Ieri dovrebbe essere un po' occupata Non è bello Non riesci Però tagliando Io sto teso Sfruttando via Quindi Attento No, la devo per fatto Parli questi Vabbè Appena che io ci sa Se riesci a salire Lo uccidiamo Eh, attento T'ho visto Non c'è proprio qua Eh, perché rimuovo sta world Cioè, l'hai smite Magari riesci a smite Alla stanza No Eh Ma ieri tanto non veniva Cioè, c'è Aieri mi sa che arriva frutto qua Uno lo prenderemo di un po' No, no Sta venendo A ieri sta venendo A ieri Vengo a pusharla wave Così almeno lei Che deve che possa rimanere qua Tanto io one shot la wave Ma non solo io Ma fai a avere di nuovo smite Perché l'ho usato prima Dio porco Eh A ieri uno HP Però No, che quale Non l'abbiamo tolta questa A ieri non può giocare Comunque Quindi Dovemmo essere Warwick Che non ha più utile Oh ma no Ti lo stai rotto i coglioni Eh Io cani Intanto io te la ripiaccio uguale Non è che Vorrei che non ha ultime smite 3 Ok Che l'ha usata contro di me Eppure è mancata Questa era di position Impesante No No Per riuscire a trastare il drake Sì Io riesco Ehm Perché se faccio questo da solo E mi arrivo a Warwick e a ieri Io arrivo Dove è solo un item Più No no Item A ieri più la volta dovrebbe riuscire a one shotare i minion quelli dietro Eh Guarda Sta venendo verso di te Arriva Non so cosa sta facendo Qua ci sono questi però Eh Ecco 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 Arriba Arriba Cosa E' obbligata Vado da dietro Magari che sto Ma questo è in mezzo lì Flash di qua Flash di qua Eh Devo sottile La legata No Vado Ehm L'aeri mi sta inseguendo Ha mancato chi come sa della roba L'aeri non può giupargli l'aeri Perfetto Ah Ma che come gioca sta qua Ma che cazzo sto vedendo Ma chi Ma sta puttana qua che ho contro Ehm Gio cane Fa schifo Ehm E' una donna No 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 Bella Oh scherzissimo Oddio Ma perché ha giocato set dopo Oddio porco Poi con che runa No poi E' una donna Cioè Set devo giocarlo solo Qualcuna è live Qualcuna è live Esatto Perfetto è davvero rotta Io ho un shot la week con un Eh Sei un me più piccolo Praticamente Cioè Guarda quanta vita Ha preso solo QPR Cioè che livello sei su lol Io sono livello 11 contro livello 9 Non ha potuto far male No no Su lol E' livello count 95 Ah si Sei un me più piccolo Forrei già presa Non so dove sta andando la Iri E' sparito Qua attento Attento qua Attento qua Attento qua Sette Tanto usa Tanto usa No Sette Arriva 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 Tieni Volevo flashare ma niente Non posso venire io eh E' nuova Quella è vera Se vuoi Colpa mia ragazzi Colpa mia Vabbè Non mi guarda Vabbè Non mi guarda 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 Madonna Madonna Per un pelo Te la slow out I cani Bravo Punk No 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 Sto froia Non mi spiega di merda Non lo sapevo Dovevi andare con le tani Di shottarlo Vabbè Ragazzi Dovete soltanto andare Di mercurio No Ma che steal di merda Però Parca fottana Arriva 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 Deve Scappare Bello Bello FEMACIA Madonna Scusa la mia costituzione fa Gli hai sboato sulla coda Ma cosa mi fai quella pazzesca Ma c'è una pazzesca Ma c'è una pazzesca Ma c'è una pazzesca Cosa vuole fare questo set Che ci perde Anche se te non hai male Tra l'altro scossa di assestamento E nonostante ciò c'ha La boh Ma un gank a questa sannina fuori posizione No No Quello per la tenetità Warpick con spezza passi Mi sembra di non averlo mai visto Eh perché Forse per Zion Non so Per rallentarci Quindi quanto Sì Ho voglia Perché abbiamo troppo I ccc Troppi Non c'entrano Non c'entrano Non c'entrano Non c'entrano Non gli servirebbe Se è per quello E per la ccc Ne hanno Nel Loro team Nautilus ha risetta Però In confronto a noi Cioè Xanjac ha un immobilizzamento Io c'ho Ma noi siamo tutti immobili Noi siamo tutti immobili Come campioni Che cazzo stai parlando? Nautilus è top Attento Niente Immobili di tutti Ma lui pensa che non l'ha benissimo Aspetta che Warpick arriva Ha usato la Nautilus ha mancato La Q Non ha la Q Io non posso muovere Porco Dio Stai niente No, così Qua un bel TP Di Nasus Avrebbe Fatto quadro Dio porco Dio porco Raga Il fuoco c'è Samira Dio cane C'è Samira Anche se one shot Vediamo sto game Ero tutti in full vita Cioè non esiste Buonasera Buonasera Eppi lo dovevo fare proprio all'inizio inizio vai Vabbè ma comunque te mi sa che fai più danni di loro Assolutamente Purtroppo io sta roba di guardare la massa di fare mi manca Cioè devo proprio infrarla ma tanto Quando vedi tanti munchini Quanti danni fai Vabbè no Ho intanto io Ho intanto io Ho intanto io No No Vola retto Non cliparla Dio porco Mi cazzo No Non mi soppri Va bene Quando vedo queste cose ti giuro che voglio segnalarmi da solo Ma di te Coglione di merda Sa pittana del cazzo Ah vado C'è il drago ragazzi Mi sa che dobbiamo Io ho giocato bene fino adesso Prima ero 3 3 0 3 Anch'io Samira nel 0 2 Poi ha preso quadra Così Ero 3 0 3 Ho fatto sta stronzata Boh mi sono rovinato tutta la partita Vedi fare il drago? Eeeh Proviamo Se volete ho lasciato la mia wave E siamo a posto Dio mi ha perdato Ma sono stupidissimi Madonna mia Li tiro uno stuc Lo dormenti per 10 giorni Eeeh 7 Ma mi voglio tutti 7 mi sa Se riusciamo li grabbiamo sotto Torre Io li trattengo Sto mid Cerco di sostenere Io vado Pop da Nasus No non sento No No La copro Esatto Provare Lo uccidiamo Non so due Airi Lo uccidiamo sto coglione Se sali muore Aspetta Non lo trovo Lo so Non lo so Non lo so Stammiare qui Non è fortibile quella cosa Eeeh Eeeh Odio che ruo Eeeh Ragazzi No Ah no Si è spaventato Sono tutti vivi Eh si hai urlato Mi sono spaventato Perché io Mi faccio detto No cazzo Ma c'è il gruppo Che mi flamma Perché l'ho lasciato da solo Che è che urlato Potevo Potevo Oh mamma No vai viviano Prendono me Eeeh Eeeh Se non lo botta La puoi lavorare in atto Eh No No Fuori dei cuglioli Ma con Dio Eh l'ho vista Che si muoveva in un modo Molto strano No è carretto No Per tutto Ma è carretto No Di ok In mezzo Sto ancora pensando A quella roba là Io Sta venendo Warwick Non so Per quale motivo Vai Senti No Non ho mancato Trocamente Che cazzo Di fai tangling Basta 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 Gang gang Figa No Bellissimo Si è raccappato da solo Grazie No No L'ho preso io con l'AE L'ho preso io con l'AE Scusa Mia W è stata annullata Perché è entrato dentro un basso Non lo vedevo più Che bello Loro hanno fatto il nostro Ero Sono focussati Nella parte sbagliata Quindi C'è una No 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 Chissà Ma prendo E niente Barron Ragazzi Ma C'ero io No Io ho fatto Ma il 7-3 Ma perché il 7-3 Samira Perché ha preso una quadra Ragazzi C'era il primo Samira Fa la sua E Ho capito Devevo essere attenti Il cane L'ho fatto Un fight Il focus Porco di Era Nautilus Se non era così fidata Esplodeva Non era fidata È partita 0-2 Samira No Tipo Non era così fidata Quando avremmo da me Adesso Stanno venendo Dovremmo divorare Il baron No Non abbiamo i danni Non abbiamo i danni In realtà Non abbiamo i danni Non abbiamo i danni Che non lo so Non prende Forse Prende No Però Ho un accupro Poi devi divertarla Ok Basta Via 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 C'era C'era Ma perché Nautilus Leggida del sole Se l'ha preso anche Nautilus Perfetto C'è Nautilus Nautilus No Io non Sarebbe Allora Però ci vado Sopra Perché questa Nassamira Ma Tanto Ho lasciato La wave Con la R Povero Povero Sete Porco Di Sau Sete Vinci Vinciso Secamo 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 Ah sì Aspetta Sto venendo Sto Ritornando Sto Ritornando Sto Cagra Ok Ma Poi Sono Andai Pronto Adesso E Opening C'è Monte 180 No, ho sbagliato il TP Ah, sul tanker Sul cammone Eh, Samira, dai, lo so che vuoi venire il mio dos Ci muori Samira è sparita dal mio raggio di visione No Comunque io butto giù la terra Ah Di qua, il gabba Mamma mia, hai dei riflessi No, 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 no Fanculo Io non ci sono, no No, fai, ti mi giù, il flip, mi prego Muori, muore Muore E' Sam, Sam Samira, Samira, ferma su Muore Muore E' boom, e' puscavo Sì, sì, sì Abbiamo un bar No, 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 dobbiamo dare una mano al nostro top laner Tecnicamente è gay E' tipo di vicino No, se sei grosso, è gay Infatti lui è grosso, ce lo dovrebbe fare Comunque noi prendiamo tutto, quindi Possono correre, ma Dai, chiudete, vi prego Sì Ma fa' il culo, troie Ah, è stato bello questo Samira, più uno, più una cosa, cosa vuol dire? Più una huge Più uno schiaffi che ti prendi Più una kill in te Hai iniziato un new game plus Più una kill perché? Adesso Oh, promozione a bronzo 1 Non farà più andare il suo amico dopo Stavolta Curcuru Curcuru Dio porco, super incredibile Oddio, promozione a bronzo 1 No way Mamma mia, signori Di cosa stiamo parlando? Promozione a bronzo 1, signori Ma cazzo Di merda Ok, dai, andiamo Ma cazzo fare un bully Se volete un bully Prendo dare il support